Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Hambai jotono chini Kokborok Khorang Media ni wngwi chwng tini kaisa lukurokno chubachu khainani bagwi ma himlaikha. Tai head office rogo bo chwng bini bagwi Surendra Debbarma ni twi bo hamya sak hamya kalaijak, bo tamo nugwi mankha norok bwskango. Bini bagwi chwng ma thanglaikha lukurokni thani chubachu sankha, tai Khumpui Academy School je buma bupha phainai rok, tong phainai hwnwi chwrai mwrwk tongnai rok, bong tini bo chwng chubamung kwbangma mankha lukurokni thani, tai office kachari, tai lama dukan par wngnai. Bongni thani bongno jotono no hambai ma rw, tangwi hwnkhe Surendra Debbarma hamya wng tongmano bachai phainani bagwi lukurok ja manmani chubaui rwkha. Tai lukurokno tei ma koyo, jara chubana muchungnai tabukbo tongwi tongo kha tongkhe Surendra Debbarma ni mangpili nai aro je okomani kaisa account number rogo tongjak tongo bini account number, aro nai bo bongno chubai mano. Tai Surendra Debbarma no naiwi hamya bahai obosta wngjak, aboni bagwi sai thangnai bo Suman bo bolo thangwi phai nukha tai sijak bo ba kok sana. Puilano no jotono lukurokno hambai. Je joto, chwngno joto je chubanai lukurokno belai belai paiphlaiya hambai. Ma babu song tai sir song rok chwngno belai khe chubachu khaikha. Chwng kaisa no kobogo, obo hai bini nukhungo chwng ang thangkha, thangwi naikha bini para hwnkhe Mandai Diari kami. Emne khe aswk Mandai ni joto ni sai backward jaga, joto ni sai durgom jaga. Na aro current tongo, na kunu kwrwi aro. Bini obostha wngkha hai, bo last stage hai wng tongkha bini sori, pura bekreng bukur simi wngwi tongkha. Bini ma khoroksa tongo, bini sajla khoroksa tongo. Bo tabuk o obostha tabuk Doctor naikhe hamwi da mano maya, abo bo ang sasok maliya, karon khe khub serious o. Chwng tobo chaitoknai, Kaitorno chwng surinai, bono hamtwi bachathung. Tei je luku nai tongnai rok, bono chubachu khai lukurok hamari rwui, bono hamari rwthung bini family no, taisa chwng chubachu khai bono rwi manthung. Tai chwng obo tei kaisa kobongna muchungo lukurokno. Chwng media wngwi, Tiprasa media wngwi, chwng jekhini khini thangwi nugwi phaio, kenoba onekta chwng chubachu khaio. Keno obono nugwi chwng tongwi maliya. Chwng Tiprasa media wngwi, Tiprasa wngwi chwng bono chubachu khainani khub chwng ma nangkha, khub kosto kheno chwng kosto bo soiliya, mokolni muktwi bwkhani thwi yorwino chwng bono chubachu ma khailaikha. Ar je nai tongnai bororok, norok bo kisa chubachu khoroksani khoksa bai no jan bachi mano, norok obono twi no norok ma chubachu kisa khaidi joto maya gwnang takhuk tai bukhuk songno joto chubachu khaidi hinwi, chubachu khaidi hinwi ang sakno khulumwi kobokjago. Ang sunani samung. Tei kaisa sana muchungma khe chwng je lukurok chubamani tei ma babu chwng je chubamani omono chwng bo lekhai nai. Bwswk tong oro bwswk kakha abo bo chwng naiya. Je somoyo chwng lukuni thini bini nogo thangwi Somendro Debbarma nogo thangwi no chwng khwlai bono yapharwi bo bwswk kakha bwswk kaya rang abo bo chwng kisa tabuk bo naiya. Chwng je oro Khumulwng amchai je Kokborok Khorang media o tongnai Kanun, Tori, Sumon, Subroto song tei khaijak tongo. Chini je oro tongwi manjaknai Dipo je chwng phungni simi khai lukuni simi ja chubamung mankha obo orono daityo no. Chwng chini sak baithang bo chwng orono dakha. Dawi je mamani lukuni simi omono koyo. Jotono je chubawi je rang rwnai bono jotono hambai ma rw tanai hinkhe jotono Somendro Debbarma hamyano bachai phainani bagwi lukurok kha kuar bai khe oro tini donai rwma bagwi jotono hambai. Jotono hambai.